Nos frakshon a tuma nota di e preokupashon reinante ku tin pa lokual ta ora ku un di e aseguradonan tin mester di servisio di un fisioterapista, el a bira un forma aworakí ku bo tin ku mendigá. Nos sa kaba ku desde 2008 kaba AZV na momento ku el a sera 28 kontrakt ku fisioterapista, esaki no a keda ampliá durante e mas di 15 aña. Anto, kiko ta pasa? Nos poblashon sí a konosé un kresementu. Anto hopi biaha, ora e dòkter di kas ta referí un asegurado pa un fisioterapista, ta berdaderamente pasobra e ta rekerí di esaki, òf tin ora tambe un un postoperatorio, un persona ku a kaba di hasi operashon, tin ku sigui un trayekto di esaki. Banda di e kantidat di e fisioterapistanan ku mi a kaba di menshoná, bo tin algun di nan ku ta spesialisá riba sierto servisio so, kaminda ku e peso ta bira aun mas grandi riba e otronan. E ta un tópiko ku a keda tresí dilanti i a dirigí, mi persona a dirigí 12 pregunta na e minister di Salud Públiko, señor Daniam, pa asina e por trese un solushon. Mayoria di nos aseguradonan ku ta rekerí pa nan por haña un ayudo di fisioterapista ta personanan ku finansieramente nan no por karga esaki. Ke men den nan desesperashon, den nan dolor, nan tin ku kuminsá un kaminda di krus pa wak kua di esnan ku tin un kontrato ku AZV pa asina nan por haña un alivio.